Karbi Medium ka Kohan City Memorial LP School along Perengki Tumpen ka Humridan. Dr. Tuliram Ronghang Ametang Constituency along Kangpu Ajemet Kidengpon. West Karbi Anglong Arlo Doramla Constituency Bhoksong Arong Alongta Methang Karbi Alam Pachenang Lapen Non Kiturmi Obe Kimia Tuma Phanta Pathegnang Parenang Pumatha Ponsi Kacharli Ahem Sitame Biponlo Bonsitame Labangso Kacharli Hem along Thang Tabe Chilang Damlote Methang Chidinso Meme Lasonsi Consular Long Klembang Ku Klembang Pi Lapen CM Akihai Dr. Tuliram Ronghang Lape Education Richard Tokbi at Tumapansitame un an ki prapen kacharli ahem ki thier thep mate school building lapen kaprek labangso school aphan facility ki pipon da prangji aphan se KSA General Secretary Karbi Lo Charlie Asong ahin pen aki hai Ramsing Tokbi ahin pen tame chuningri kadopon dongkam pen Priyanka Balmiki report News 18 Difu Angbong Karbi Medium LP School lo lage milika chini ateng nuplote long inkorasir kep do busipu laswang bong pen eknong doramla constituency dak hoksong along mata kaku hansipi memorial Karmedium LP School lo labangso school asa hemda jinso meme chithrak meme ilitum ipialam charli nang Karbi alam pacanang tu ilitum nang cethan chot nang chimum chot nang chokche ilitum Karbi Medium la LP School angdeng ansi kangton kok nang jila pui kali dak ilitum lower primary upper primary upper lapen higher education name mote hakang tu university angdeng name kachali nang ji ilitum kenang sot lola si non hejong ilitum la boro khai tum non alang ilitum alam pen Piniha University na melang tu Charlie long lo la siladak labangso kakuhan sipi Memorial LP School Karbi Medium labangso high school besame ladak school building da belang la si nili kachuniri kang tungu bangke lalo education department ode education in charge ake hai sir Richard Tokbi lapen ilitum kaching honai manpeng kedo ake hai sir Dr. Tuliram Ronghang angli fan kachuniri kang tungu bangalalo ladak lakhai si duaramla constituency long ladak hoksong long ke ihumbet Karbi Medium West Karbi along Bitung Rengthama constituency CM Dr. Tuliram Ronghang Ametang constituency ang kangarlo ason kaching thur asay amo kang pupon lasonsi Anarlo, Grehini Rachite Maporpen, Menmeji Lems at Hengno Hum Cap Akulat, Ahem Sitame in Pupon. Aduntu towards Sitame in Pupon. Jal Jivan Mission Scheme Pen Kidengpon, Mukasong Karbiarong, Nepaliarong Lapen Tivarong, Rongtom Aparman Don Paro Kitom Sose Tumapan. Mesen Bendang Avarsai Longponpo. Lapen Tumpreng Higher Secondary School along Sitame. School Gate in Pupon. Bangso Long. Tuliram Ronghang pen chenglok MAC CM lapen vangrapet arisang hotum chitong dunrinti lason si kang puajai pe mesen pen pachun pon dongkamukan pen Priyanka Balmiki report News 18 Difu Si there fit no ha Oi si Mixen mo Mixen Ini sana nonton ai Mipik Sabi Kapre sayang deh kang tu pasti juga tidak keluar penceng lo open space penceng lo Jol Jiwan Mission scheme 1 crore 40 lakhs scheme penceng lo om arong masuk pan don haroget omra don ongkep beneficiaries tentang anjing longko lahaya saya tengkang penceng lo dan kalidang orienterang amen pen tumpreng high secondary school long yang penceng lo kapre saya tengkang tumbi di kulkang masa sebini sudah menceng my meeting kan
kang pucot masih kira pancot sini bilang lapen sarla nono asamala pitha kola longbe pinong de sonan nona ko ke along le ke do abang po tu nilong ba pin la tapi yang kini dia julong le pin lang ni tulong le dulon itu ma asamala ko lo tangkalong le komplain na pin la si yung si mani tu pulang tok dir ben do pulang tek la ba ke action